Ministériu Públiku husu tribunál atu aplika pena efetivu ba arguidu JAF, ne'ebé sempre baku nia kaben Natalina dos Santos. Tribunál Judisiál Primeira Instánsia Dili, sesta ne'e, kontinua rona alegasaun husi Ministériu Públiku nian kona-ba kazu krime ofensas integridade fízika simples ho forma violénsia doméstika ne'ebé komete husi arguidu ho inisiál JAF hasoru nia kaben Natalina dos Santos. Maibé antes ba alegasaun, tribunál rona uluk deklarasaun husi arguidu ho lezada iha sala julgamentu. Arguidu nega faktus ne'ebé iha akuzasaun. No arguidu konfirma de'it kazu ne'ebé akontese iha Dezembru tinan 2024. Maibé lezada Natalina dos Santos deklara ho provas balun kona-ba asaun ne'ebé arguidu halo ba nia durante ne'e. Lezada hateten ba tribunál katak iha fulan Marsu tinan 2025, lezada fila husi servisu to'o uma, arguidu xave metin odamatan, no lezada tenta bolu, maibé la loke odamatan, nune'e lezada lori ai, baku rahun vidru, no iha ne'ebá lezada haree arguidu deskansa hela ho nia amante. Nune'e lezada tenta atu hasoru arguidu nia amante ne'e, maibé arguidu tuku iha lezada nia kabaas, no lori liman aperta metin lezada nia kakorok, hodi rezulta dada iis la di'ak. Ho asaun ne'e lezada bá hato'o keixa, tanba la'ós foin primeira vez arguidu halo agresaun fízika ba nia, maibé lezada hateten katak iha Dezembru tinan 2024 mós, arguidu halo agresaun fízika ba nia, hodi rezulta isin-lolon sira metan no kanek, tanba alega nia kaben feto ho nia kliente ne'ebé baibain sosa hahán husi lezada. Nune'e momentu ne'ebá lezada hetan asisténsia husi PRADET, no lezada deside bá hela ho nia inan-aman durante tinan ida. No momentu ne'ebá lezada la hato'o keixa, tanba hetan ameasa husi arguidu. Lezada mós hateten katak iha tinan 2015 mós, arguidu halo asaun ne'ebé hanesan, nune'e prosesu ne'e to'o tribunál, no momentu ne'ebá tribunál aplika ona medida suspensaun ba arguidu, maibé arguidu kontinua nia hahalok ne'e to'o agora. Ho provas ne'ebé mak iha, hafoin rona tiha deklarasaun hotu, tribunál halo kedas alterasaun kualifikasaun jurídika husi forma violénsia doméstika ba krime konkursu. Hafoin ne'e tribunál kontinua kedas ba alegasaun, iha alegasaun Ministériu Públiku konsidera asaun arguidu nian ne'e hanesan krime sirkunstánsia agravantes, tanba ne'e husu ba tribunál atu aplika pena efetivu ba arguidu JAF, tanba sempre repete asaun ne'ebé hanesan hasoru nia kaben feto Natalina dos Santos. Enkuantu parte defeza husu tribunál atu fó justisa, tanba daudaun ne'e arguidu ho nia kaben sei hela hamutuk iha uma ida ho oan na'in-lima ne'ebé sira tau matan hamutuk. Hafoin rona hotu, tribunál marka fali ba loron 19 fulan Dezembru, hodi rona desizaun ba kazu ne'e. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.